Ebong Jackie Shroff ni bwsla Tiger, Tiger Shroff no phwrwngnai Chauhan, khaju kolok khlai khanai, bono martial arts commercial phwrwngnai, bono sabo swngdi, Paresh sabo, o je Daud Devguru hwnjaknai Paresh, bo sabo abono swngdi. Hello bayapsong, bahai tongbai norok? Kha khalaio norok jotono kaham tongna hinwi. Channel o kwtal phaikha hinkhe subscribe khai all o select khaina di. Haikhe bayapsong, ang haino hai norokni bagwi video tubu phaikha Devguru Paresh Debbarma ni 2.0 version. Haikhe bayapsong, norok tabuk Devguru Paresh Debbarma bo jaga thangwi tong norok saideman. Devguru Paresh Debbarma tabuk Mumbai o thangwi Jackie Shroff ni bwsla Tiger Shroff no kung fu phwrwngnai hinwi Mumbai o thangjak hai hedi chini kaka Devguru bo oroni ya. Jackie Shroff ni bwsla Tiger Shroff no kung fu phwrwngwi Tipra haste o kiphil hai khe Devguru Paresh Debbarma tamo khlai langno saimaliya, mwtai rok kaisa simi se saimansio. Devguru Paresh Debbarma ni 2.0 version norok nugwi maya wngkha hinkhe video ni paithago ang video ni clips kisa ri rwano, nai naidi bayapsong. Haikhe bayapsong, bini kung fu ni video ni tola o borok rok kwbangma funny funny khe comment khaikha, Tiger Shroff ni bupha Moni Guru hinwi comment khaikha, baksa ba ha ha khe mani khe rikha, baksa ba Dev Guru 2.0 hinwi comment khaikha. Haikhe bayapsong, bini o video ni tola o kwbangma funny funny khe comment khlaijak tongo. Haikhe bayapsong, ang aswk poriliya. Hinkhe bayapsong, video no puilani hoite paithak jora nai tongma bagwi belai belai khe hambai. Video no chajak khe like khaidi, comment khaidi tei share khaidi. Haikhe bayapsong, mo video just entertainment ni bagwi simi se. So kebono hate ta ridi, hinkhe teisa haino hai hambai. So bye, next video malai phinai tei video ni bo part no chajak khe comment khai sadi, hambai jotono no.